Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Alo. Alo. Emkwa mwabombeni afyashi. Ine ulebe fyo fyolela ndai. Mukwa? Fyolela nda ulela kana abantu ulebika moine. Awe nshamilumbwile mwa. Yo lesa lesa pale mwachi. Awo bakateka nshamibika. Ndekweba fyaki lesa kupale ulenda chishimba kambwini. Awo bene bamunyinenu. Ni ba mwana muntu abalelanda na banani kane nshalumbwile mwishina. Eh, ground mwachi wandi tababala omuntu ushakubala. Emukwa. Tabatuka omuntu ushakuba ushakutendeka. Emukwa. Tabatampa okulanda efintu fi pa muntu ushakubala. Icho ningakweba oleishamika. Emukwa. Eh, icho ningakweba oleishamika. Awo ba mwine we mwine elyo eshamuka limona. Nshabo mpeche kwa mashi wabi bakateka. Uwafya mwaiche ulemona kwati bala bale kulumba bale kutasha ground alelanda ekintu nabakutemwa. Bale kubomfya. Amba ndekweba fye mwaiche okutila inecho ningakweba fye uleishamika because tapawe echo na echo echo na na nalakanobe. Emukwa. Tapawe echo nakuchita ekibi. Emukwa. Kyakwima fye. Kila muchibemba bebira nawiminwa. Nomba nakweba fye nakutotela mwaiche. Awe nokutukana nshatukene nsele mwaka. Nakweba fye nakutotela. Nshatukene bakateka. Ndekweba fye inati nakutotela. Wapya. Utwalile utwalile na trajectory yobe. Ba ba munte bale nchitasire training na na papa na ne basata bale batuka nokubalanda ebintu efibi ukutuka omuntu nokumulonda ebintu efibi nishule mpeshuko chanda chimbale tukabasata nikabwala loyo aliba ewa ewa onaola MMD bena bale mona kwati nakalimo bale onaola basata ayo bashubali kanshi bale bale babyuta utwalilile mwachi wanje. Awo nokutukana wino uyo wino lelumbula lyonso lelumba balemwe baliba eh privatization money balelanda efibi uyo bamuvota so iwo lemona kwati uleona ulaine uleyona ulafe mwachi wanje. Utwalilile kaili utwalilile sana okulalanda ebintu efibi pali awe uleba ine atwaleya mukwasa muno akanwa pa koti babatenkanya bamukwasa muno akanwa nibambuli abo nibakuwe nga babatenkanya mutwe babutuka fyonse fyolelanda fyonse ndeumfwa icho ningakupera fe lipalo lipalo fyokupala ati ulendo omutende lesale kupala olelandirapo fyefingi chanda chimba ilo basata bawini ni omwine atomwele fyomwenso lelo aliko yali kumanda efyo chibemba batira seka seka ojo ningi mukabakateka but nshatukene mwense lero then abale na kutotela ground. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.